Hai teman-teman, sebelum nonton videonya, di subscribe dulu ya channel Mas Panji TV. Like, comment, dan share juga ya. Terima kasih semuanya. Ada. Ah. Abang berangkat kerja dulu ye. Lu bye-bye di rumah. Iya bang, abang hati-hati ya di jalan. Babe mau kemana, Be? Sini Tong. Babe mau berangkat kerja Tong. Lu jangan nakal ya di rumah. Boy ikut dong, Be. Jangan Tong, Babe kan mau kerja. Masa lu ngikut? Boy kan mau bantuin Babe kerja. Udah Tong, lu di rumah aja Tong amannya. Boy mau ikutnya sama Babe. Kerjaan Babe ini bahaya Tong. Tenang aja, Be. Boy pasti akan mengutamakan kesehatan dan keselamatan kerja, Be. Boleh kan, Be? Babe ganteng bener dah. Udah ganteng, keren lagi. Eh dah, bisa aja ngerayunya lu Boy. Hidung Babe sampai kembang kempis begini. Ayo dah ikut. Emang paling bisa lu ngambil hati Babe. Kemon, Be. Gimana Boy, kerjaan Babe Boy? Keren kan? Keren banget, Be. Ayo nggak nyangka kerjaan Babe sekeren ini. Iya dong Boy, siapa dulu? Babe ondel. Om, kini om, kini om. Yo silakan deh, udah nyampe deh. Lanjut Boy. Yo, lincing semper, lincing semper, lincing semper, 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 semper.